Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Juli Mancing. Di video kali ini saya memancing lagi barang otang di sono. Saya udah pasang 2 joran, tadi saya udah strike, belum sempat saya nyot, saya shot. Umpan pakai cacing, mudah-mudahan dapat banyak. Oke guys, hari ini hari apa ya, minggu apa ya, jam berapa ini, jam 10-an ada ini. Oke bro, ikut aja keseruan Juli Mancing bro. Oke, cuaca cerah, udah ada sambaran. Oke, telah. Ini kan gawat tuh kayak, aduh, kecil guys, kecil ya, rilis lagi tuh. Kamera dong. Itu balik. Apaan guys? Apa kan? Apa guys? Ye, kalsam guys. Alhamdulillah ya. Yakin si Cul mandi ngucul. Orang munggah, mana orang munggah muka. Mantap guys.
yang sudah melihat channel saya, terima kasih. Mohon dukungannya guys. Gede ya, gede ya. Ini gimana nih? Tuh, ada. Ada. Oke, strike guys. Tapi begitu video jalan ngocek guys itu nemu jalan kan. oh iya Jalan guys. Ini jalan. Kentongan untuk yang ini. Atau mana? mungkin Jul nomor telu Kan kecampur ngono gua karo loro gua. apa iya Yo, tapi tumplak on. katon gede ya berarti ya Iya, katon gede. Kacah dah loro karo telu e. Telu papat iki. papat Mblang kaya ora ado. iya ya Iya, mblang kaya ora ado. Terkes. Ah, gitu. Ampun. Yo. Ini palasannya tak kayak gini. Yo. Cokoran. Kalian bingung. Oh iya lah. Bingung masih itu. Harusnya jalan. Ini pelampung gede kayak gini. Kayak gini. Tanjagung eket lah Babon ya. Ada gede guys. Ada guys. Babuk guys, babuk. Ada panas. Yo loh. oh iya aku ya Ngambil nih. tuh bilang kan ya
Sampai durnya ya, sampai dur. Ya Allah, ulah. Sorry guys, sampai dur deh. Berapa lucu? Orang ini lebih dulu. Macam apa? Jalan. Hijau di dimin, kanan apa kiri? Tidak apa ini tengah-tengah. Oh, guys, sekali lagi rame guys. Babuk. Sila kaya di pemancingan ini. Ayo, abang hijau. Hijau di kanan kiri. Jokowi panas ya. Makin guys. Buat jalan enggak. Oke, bapuk. Otan. Aduh di kiri nyo, otan. Anteng-anteng aja pangan babon. Oke. Dikarenakan baterai udah lopet guys. Ini hasil kita mancing hari ini guys. Tuh guys, lumayan guys, dapat banyak buat lauk ntar malam. Guys, baterainya lopet. Tuh udah kayaknya tarik tuh. Ikan banyak banget yang makan guys. Tuh ikan banyak makan tuh. Baterainya sangat tidak mendukung guys. Oke guys, video ini cukup sampai di sini. Mungkin di lain waktu lagi ya guys. Jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya guys. Padahal spotnya masih bagus banget. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi.